Pour cette deuxième manche, les gars, ce sont des gens qui ont des chiens. Toi, t'es spécialiste du lien. Moi, les gars, je vais être pertinent. Mais t'as pas un chien, toi? Non, j'ai un chat. Team chat. Ça veut dire il y a quelqu'un. Miaou. Ah. L'une des trois personnes, du coup, c'est pas son chien. Premier candidat. Ok. Bonjour. Bonjour. Oh. Alors c'est quelle race ça, madame? C'est un Spitz nain. Et vous, comment vous appelez-vous? Je m'appelle Lison. Eh ben enchanté Lison, Bonjour, salut. Lison. Et comment s'appelle le Spitz nain? C'est un mâle ou une femelle? C'est un mâle, il s'appelle Power. Il connaît peut-être l'un de vous deux. Viens voir, dis bonjour. Dis bonjour à Jonathan, tu le connais bien. Bah oui, dis bonjour bonjour à à Jonathan. Comment il s'appelle? Power? Viens Power. ici, Power. Il est très mignon, hein. Ok, il a quel âge? Il a 3 ans.